Karlet. Ideme domov. Laci 1. Alebo 2 chceš byť? 1. Laci 2. Vyšo. Ale je to krásne. Ale je to krásne. Marian, jak chceš jať do Taliansky? No, Vlado. Majo. Marian. Rado. No, Lazar. Jaro. Perúco. Maťo. A ešte David. To je džungla toto, čo ti nejde. 150 si dohodnite. Čau! Super to bolo. Príjemných 40 s vlhkosťou. Chceli sme sa povyzivovať do bosa. Trstinová. Reštika na ulici. Poďte do toho. Sladké. Je to pálivé, to je riadne. Večer v Díli. Ideme na autobus za chvíľku do Manali. Meridian Plaza Díli, tu sme spali. Nestíhali sme autobus prísť za zápku, tak sme za autobusom, za terminálom a niekde musíme prestúpiť. Naháňame sa. No dobre, už sme v druhom autobuse. Cesty sú zapchaté, bol zosun, takže sa prestupuje. Tu dosuli pôdy, tak sme museli vymeniť autobus za tento malý autáčik. Ale prečo ideme takto? Ako si to Majo vysníval. Čau, čau, čau. Začína poprchať a máme ísť po tejto vrchnej ceste. Zatiaľ to ide dobre. Čo kúpila hašiš? Platila QR kódom. Balí sa matroš. Al scemi devi mandare! Super. Čo nás Ligovica. Naproti drogovej, jak to robíte. Stojíme. Asi zapadlo auto. Umývali sme botasky. Malý balán. Inak sú hente No, pokračujeme. Nechcú. Pohašiše čili. No, kde to sme? Hotel Himalayan. Spálničku už nabíjame batérie. O, nachystané. No, takto sme pekne ubytovaní. Tak nech neprší, lebo... Toto je náš šéf, ktorý nás bude doprovádzať. Boss. Robí sa elektrika metkový. Prvý problém, už mám defekt. Koľko sme vysoko, ako to hovoril? To je ten pán. 2,600. Hovoril, že 2,900. Ale 2,6 je to. Takáto malá kutička. To bude veľmi drahé pivo. Nevadí, pani kuchárka už ide od nás. Čo to je, Laci? Rýžové pivo? Rýžové pivo. No. 1 , 2 , 3 , 4 , 5 , 6 , 7 , 8 , 9 , 10 , 11 , 12 , 13 , 14 , 15 , 16 , 17 , 18 , 19 , 20 , 21 , 22 , 23 , 24 , 25 , 26 , 27 , 28 , 29 , 30 , 31 , 32 , 33 , 34 , 35 , 36 , 37 , 38 , 39 , 40 , 41 , 42 , 43 , 44 , 45 , 46 , 47 , 48 , 49 , 50 , 51 , 52 , 53 , 54 , 55 , 56 , 57 , 58 , 59 , 60 , 61 , 62 , 63 , 64 , 65 , 66 , 67 , 68 , 69 , 70 , 71 , 72 , 73 , 74 , 75 , 76 , 77 , 78 , 79 , 80 , 81 , 82 , 83 , 84 , 85 , 86 , 87 , 88 , 89 , 90 , 91 , 92 , 93 , 94 ,
Dobre, ideme do mesta. Už len ten Matroš chýbe. Aj sme kúri. Mali sme najrýchlejšieho šoféra. Troška Laca v akcii natočím. Okay, 1400. No, 840. Yeah, okay, we'll take. Je tu pochutiek. Kobra mi tu chýba ešte v koši. Orechy si môžete kúpiť, chlapci. A krásne sa nám rozpršalo. Ktorí chodák, ktorí prídu o účet. Štvrtý deň vyrážame Manali, Sarču. Neviem, kde sme, ale sme pred najvyšším, teda najdlhším tunelom. Má nejakých 10 km aj volačo. Vraj, keď vylezeme z toho tunela, tak nás čaká úplne iný svet. Pretočí mi to minári. No, prešli sme 10-kilometrový tunel a mali by sme už byť, toto sú už Himaláje. No, každý sme dostali vlajočky. No, zase sme ubehli kúsok, tankujeme. Dobre, u mňa dobrý. Na chýba, že tu nemáme pazrika. No, že sme 3500 metrov, toto je, čo nás vedie, jeho rodina tu býva. Á, výborné. Nice to meet you. Čau. Štyri a pol. 4,7 sme? 4,7? Dobre. Ideme vyššie asi ešte. Boli sme 4,900, ale pršalo nám. A teraz sme asi 4,000.
No, ani sa veľmi nebudeme vybalovať. Nemá to zmysel, lebo ráno to bude kruté ešte na vecko. V týchto provizorných podmienkach to je len latrína. Tu máme hlavný stan. Uvidíme. Ideme do obývačky číslo 2. Dobrý deň. Prajem. Fiesta. Klepe všetkých, Nika, Laci je na kyslíku. Oficiálny údaj, teda náš prvý basecamp je 4200 metrov nad morou. No, vyrážame smer Lech. No, sme na hranici stále s Kašmírom, zatiaľ nás nepustili. Takže Rišo dá aktualizovať výškome 4678 sme. Nás pracne ubehli. Točí ti hlavu aj tebe? Koľko sme, Rišo? 4921. Ríšo, koľko? Hej. Tak sme nad 5000. Lachungla, aby ste všetci vedeli, aj Karmeník. Momentálne ideme do 8000. Dojdeme tam a uvidíme. 8900 na Everest ešte trošku.
someone of freedom, wishing I had the chance to just let go. Yeah, I used to crave to go out drinking, and now I drink here alone. 5328. Tak sme 5328. If you look out to the other side, I thought that I had heard her calling, but what I heard was just a lie. 'Cause since the day I walked out that door, Ne 4300, tak to už je celkom pohode, ne? but it turns out that everything that I need, it all just got left behind. No, sme v lehu. No, tak to sme na hoteli večer. I know I thought I had my reasons. I saw the writing on the wall. How could I be so damn blind and not see what's already mine? And now I've let it go, let it go. Pozri tam do diaľky do toho chrámu. Taký, ešte jeden. Chrám v lehu, ale jak sa volá? Staďa ideme zajtra. Už sme možno 3900. Your words are lost on me. It's taking everything not to turn around, throw it away. See if you'll let go of me when you're not holding me. To už pôjdeme peši na hotel. I can see it now. Hey, when I lose, but if I'm gonna lose. Polovicu som zjedol a nevládzem. Lácko, kam ideme? Ja nemám hlas. Lubraveli. I'm like, oh shit, I've been doing this a long time. Lost in my head, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. I'm up all day, all night, replaying our last fight. Now in hindsight, I don't care, I'm not gonna lose it. I'm not gonna lose this. Yeah, kinda hate myself sometimes. Everything was on the line. Didn't wanna be the one who had to say it. No, ideme stále hore. Výško, akej sme výške? 4400. Ďakujem. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. But if I'm gonna lose you, I'm gonna lose it. Kardungla. Kardungla. I got this passion, and it's burning deep inside of me. And this time, no, not gonna settle for anything less. Craving a life that I've never known. And now is the time to find the love that I've always been looking for. I guess I'm just soul searching. No, not looking for no part-time thing. I guess I'm just soul searching. No, not looking for no part-time thing. I guess I'm soul searching. Dobra, Valej.
Ideme sa pomôcť k Budhovi. I guess I'm just soul searching. Idú na ťavičky niektorí. My, čo sme na ťavách boli, my nejdeme. Vládko, kde sme? Povedz mi. Sme Lotus Eco Resort. Poslední Mohikáni tu ostali. Vypakovala, nute. Išla. Ja pakovať nutie. Boli sa kúpať, len som ich nestihol natočiť. Lotus Eco Resort. French fry. Chceš to isté? Please. Takúto reštiku sme našli, dali sme si burgery, šašlíky, paráda. Zatiaľ najlepšie jedlo v Indii, čo sme mali. I came here to party, I'm not gonna lie. So call up somebody, cause I ain't got the time. Nah, I'm feeling myself in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday. Got all of my friends going crazy, cause this is how we do. Doing anything we like. We'll go cruising down the beach till the morning light. So wild and free, feeling so alive, yeah. Doing anything we like. We on that golden state of No uvidíme, ideme ďalej. Mali sme jeden brod a uvidíme, ako to bude ďalej. Ja keď naklapáš tú vysokú motorku takto, to ako určite je. West Coast high. And we feeling that, and feel that vibe. We on that. $2344. Aký je to pas? Nanga Parbat. Ale všetci sú aklimatizovaní, je to v pohode. We don't ever care. Ignoring the pressure, like it's not even there. Nah. We feeling ourselves in the best way. I'm gonna pretend it's my birthday. Got all of my friends going crazy. This is how we do. Dancing in the club on a Saturday night. Go driving down Sunset, feeling alright, yeah. Doing anything we like. Oh, cruising down the beach till the morning light. So wild and free, feeling so alive, yeah. Doing anything we like. We on that golden state of mind. Ideme fajčiť. We on that West Coast high. And we feeling that, feel that vibe. We on that. We on that. I'll be your love, I'll be your sunshine. You see the sea, I'll see the sunshine. I'll be your love, I'll be your sunshine, shine. Kalibrovať 5372. Sme 5400, druhý pas. Ako povedal Lato, do 5000 chodíme ako do Teska. 10. najvyšší horský prechod na svete. I'll be your sunshine, shine.
I'll be your love, I'll be your sunshine. You see the sea, I'll see the sunshine. I'll be your love, I'll be your sunshine. Shine, shine. Ideme na to jazero, ale kde sa nachádzame, to neviete. Nudle s kuraťom, perfektné boli. Jazero Pangong, ideme pozrieť jazero. Sme ešte neboli. If only for tonight, I'm gonna let you in. If only for the high, I'm gonna let you in. Look up to the sky. Raz, dva, tri, klapka, môžem? Môžeme. Ideme na to, takže náš druhý kemp 4388 metrov nad morom. To the sunrise, do you see what I see inside? I won't go anywhere if I'm not with you tonight. I will see the hope of life if I'm not with you tonight. No, dneska ideme z Pangong Lake a mali by sme ísť dole. But this couldn't last. I wish that it would. And now I feel haunted by the ghosts of our past. I wish we were good. I'm lost in emotion, consumed by your love, and I can't escape. My heart is an ocean, but it's not big enough to fix these mistakes. Take me far away from where we both started. I need to go back where we last parted somewhere. We can put our past behind us anywhere. We can go anywhere. Lácko, a už sme tu zas. Starej vojny, starej vojny. Chodíme na kávu. Nepreberáme to, či to náhodou nepodraslo od včera, alebo Skús. Ani 16 hodín to nebolo, a sme tu zase. 5390. 5400 metrov. I'm lost in emotion, consumed by your love, and I can't escape. My heart is an ocean, but it's not big. Lácko mal nehodu, spadol hanák na prachu a boli ho rameno. Take me far away from where we both started. I need to go back where we last parted somewhere. We can put our past behind us anywhere. We can go anywhere. Lacko nám padol, Lacko nám letí dneska z Lehu do Dili, do toho hotela. Lacko nám odchádza. No dobre, šťastnú cestu pre. Čau, čau, čau. Sme v Lehu, balíme, ideme Šrinagar. Ale je tu krásne.
130 do Kargilu. Every time you leave, you can't wait to come back. You'll be on your knees, I tell you hit the road, Jack. Pauzička smerom na Kargil. And don't pretend you throw this love away. Why don't you stay? Why don't you stay? Don't pretend you throw this love away. Papáme niekde na ceste, v takomto krásnom kraji. Čau, čau, čau. Christian Army. Royal Gaso. Ideme do mesta. Ty nejde. Takýto kruháčik je tu pekný. Dávame si fast food. Čo ste laci kúpili? Melón. Taká malá riečka. Ešte máte 5 minút času. Sme v Kargile a ideme na smer Srinagar. Cintorín so stíhačkou MiG-21 a Toto je náš mechanik. Tam sa striedajú stráže. Ale je tu krásne. Ale je tu krásne. Trestný údaj 3117. Ríšo to rozbehol, že z eura sa dá platiť 10 ečok.
I can see the light from your bedroom door. You've been staying up late, I don't know what for. Let's watch the spinning blades of the ceiling fan. Let's count the running sheep, come on, take my hand. Come on and take my. I can be a sunset if you will be the light in my darkest place. I can be a sunset if you will be the light in my darkest place. Don't you know you'll never fly? No, sme tu. Sonamark, či jak sa to volá. Lialo, To je jedno. blato, Paráda. brody, super. Sonamark večer. Zajtra ideme na letisko do Srinagaru a odlietame do Dili, kde ostaneme ešte 2 noci a ideme domov. Dneska sme ukončili jazdu. Musím natočiť ten VIP klub. Tak ešte raz na zdravie. Kráda zase poprvé, ale je tu krásne. Ráno. Ideme na letisko. Ale je krásne. Dali môj. Opatruj sa. Thank you, to náš výkon. Ale je tu krásne, páni. Čau. Chceli sme zo Srinigaru naspäť do Dili. Ale je tu krásne zase. A zás Meridian Plaza. Tu No, je, tu je! tak. Haha, serus, Jako. Čo je tu za... Tu môjho kamaráda musím natočiť v nočnom Dili. Ideme do mesta busom. Hospodák. Here if you need me now. I'm here if you need. Here if you need me now. Ale je tu krásne. Sami orov. Kako zatrete dimenziju? Ale Ancia sa vážha. Zlatko, ahoj. We were rolling with the wave. Something crashed down on me, and you showed me the way. The best things in life are free. Keď sa doviezli do tejto štvrti a Lunik 9, tak za 2 dní vykapú. Hej. A ide Maťasek. Maťa bicykluje. Hej. Haló, haló. Čau. Tak čaute, pozdravte doma, ja tu ostávam. Ahoj, ahoj. Ale je tu krásne. Hinduistický, či Sikh? Six. Nedá sa tam natáčať, ale takto sme vyfasovali odevy. Perfektní ste, kominári chlapci, môžete ísť. Máme začiatek. Posledný večer v Dili. Ale tu bolo krásne. Už sme na letisku. V Dili. Dobre, bolo perfektne. Silné zážitky. Bolo tu krásne. Ale je tu krásne. Chcem sa poďakovať. Tuk Tuk Travel zorganizoval tento zájazd. Bolo to perfektne urobené. Všetci sme boli spokojní, všetko klapalo. Kolega si zlomil kľúčnú kosť, vybavili mu letenku promptne, čakali ho na letisku, počkal nás na hoteli, klobúk dole. Ďakujeme.